Жәнібек пен Динаға келдік, Динаның туған күніне. Біз кеше өзенде болдық та, бүгін енді келіп жатырмыз. Ал енді сіздерге негізгісі көрсетейін деп тұрған мынау аула. Біздің ауламыз сияқты, бұлар да керемет қылып ауласын өсіріп қойды, әдемілеп өсіріп қойды. Мынау менің Жәнібек деген күйеу балам. Ауларын деген керемет қылып сықып қойды. Мынау деген жүзім. Мына жүзімдер деген керемет болып өсіп тұр, мінекей қараңыздар. Ал. Шетелден кем емес. О, Жәнібек жан жарайсың. Мына қарағанда тай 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 әдемі болып өсіп тұр. Керемет болып өсіп тұр. Түгел помидор. Мына жақтар помидор өсіп тұрған. Волгоградский. Мына жерде деген помидор тағы да. Жеміс жидектің түр-түрі. Смородина керек па? Груша керек па? Алмұрт керек па? Алма керек па? Бәрі бар. Мына жерде деген. Ал, бұл жақсы жүзім беріп тұр екен. Жемісі, иә? Жүзім жақсы екен. Әдемі екен. Ал, өткенде біздер үлгілі аулаға Қазақстан Ақтаудан келіп түсірген кезде сұрады ғой, Жәнібек. Мынау сіздерден үлгі алған керемет қып аула өсірген бар ма деп. Сонда мен айттым, Жәнібек пен Дина деген күйеу бала бар, осы жерде қызым. Менің жиен сіңлім бар деп. А, нағашым бар деп. Мінекей қараңыздар дедім. Көрсетем деп едім, міне бұйырғаным міне. Ал, емектерің жемісін көрін. Аумин. Мінекей әдемі болып өсіп жатыр, міне қараңыздар. Мінекей керемет, керемет. Тай, тай, тай. Мынау балзы екеу тұрған. Мынау тапшан әдемі болып тұрған. Иә, мына жерде деген керемет әдемі гүлдер.